Nisenggipa sakantikon changsatai Jekkon Sangma Official YouTube channel na·simang sakantikon rimchaksotaia. Angni bimungan Tingkim M Sangma, da·o na·simangni Jekkon Sangma Official YouTube channel-ko. Ripengrang, da·alni an·chingni skanggipa koborko nigenchim ong·ode ian Turaniko man·enga. Tura jean an·chingni hospital-rango aro dingtang dingtang dake sub center medical dakgiparango da·ode altugipa technology-ko jakkalgnok ba an·chingni indake medicine-rangko, samrangko hospital ge·saoni ge·saona ra·ru ra·na gita an·chingni drone-rangko jakkalgnok aro jadok ba jasnirangni skangoniko jakkal man·a indake ong·engon da·alo ia ge·sa Facebook page-o sea chu·otaha, anga na·simangna iako uani photo-ko na·simangna mesokatgen. Ia drone-an adita dal·a mo, adita medicine-rangkode uan ra·bana gita man·a. Da·ode dingtangmancha mande hospital-o re·angen ra·bana gita nangjaojok, da·ode ia drone gitan samrang bon·changgenchim ong·oba ra·ru ra·aniko dakagnok. Jedake Tura Civil Hospital-oni Ampati Civil Hospital-ona, Ampati Civil Hospital-oni Baghmara Hospital-ona dakemna samrangko ra·ru ra·grike jakkalna gita altugipa sorangsi man·aignok. Da·ode na·simangna ia drone-ni photo-koba ua video clips-o mesokatna gita joton ka·gen. Dema an·ching gnigipa koborona re·baskana. Gnigipa kobor ian Assam Barbateniko man·enga. Assam Barbateo jean me·chikmako ong·sipile ba dakpile krisat ong·miting somoio dokahachim. Nangana batpile dokahako da·o Barbatani police station-o ba police-rang investigation ka·aniko dakenga ua dokgipa manderangko. Ong·engon, indake ong·engon, mai manchani gimin doka ukode name dake ma·sija. Debe video clips-ko niksoemna adita an·chingni East Mojo, na·simang mitamrangde nienggen East Mojo channel-o niksoani gitade, da·osa ia obostarangni bidingo, ia a·sel ong·arangni bidingo da·osa investigation ka·aniko dakenga, ba sing·sandianiko dakenga. Ja·manango mai maja ong·ani gimin doka sataha iarangni gimin na·simangna kobor man·tai ong·ode ia video-on ra·na bata gita joton ka·gen. Illegal ba dake nangana batpile ia me·chikmako mo disrespect ba mande ra·gija dakemna doka sataniko dakaha. Adita Borbeta Police Station-ni police-rangko naljokatna gita man·aha. Rasong gnang be·e ua an·tangni janggikode gimaatna nangjaha. Ua a·sel ong·anio ian da·ode ua me·chikmaba aro doka man·giparangba da·ode police station-on ong·enga. Uni gimin mongsongbate me·chik manderang simsakbatna gita nanga, je biapchi re·genchim ong·oba na·simang an·tangtangna simsake re·pachina. Maina me·chik manderangde bilni gitaba komia. Aro daken bang·bata me·asarang ba manderangan an·ching iawa me·chikrangkode onai ka·rongbata. Uni gimin an·tangtangna simsaksimbo na·simangba haida badiabarangode ong·naba donga, ong·janaba donga, uni giminde an·ching agana gita man·ja. Da·alni video-rangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon changsa mitelbeen, aro re·bagnigipa video-rangko nina skenchim ong·ode channel-ko like aro subscribe ka·e donna gita man·gen, je dakode na·a gital video-ko notification man·sona gita. Nisoanina changsatai sakantikon mitelbea.